Maer, number 27 Kevin Kauber, number 28 Arsmus Kallas, number 50 Kevin Metso, pingil neil veel number 21 Maatrik Seiner, 30 Jaagu Pluts ja 77 Martin Henrik Kelement. Ja otsitakse Kuusjevit sinna. Ja praegu palliga otsib jälle, leiab väga kavalalt sööduga ja seal on, nüüd on jälle üks moment ja kas seal antakse ja oi, ja kas kohtunik ikkagi, kas ta nüüd annab? Ja ta annab penalti, tundub kohtunik annab penalti ja saadab Ishaku Konda ära 14. Minutil. Maardu linna meeskonna kasuks penalti, Ishaku Kondale punane ja Paide linna meeskond jääb vähemusse. Ja kas seal näidati mingisugust küünarnukki lööki või mida seal kohtunik? Laseb pikalt praadida praegu peakohtunik ja nüüd see löök tuleb. Ja oi, hakkasin ütlema 1-0, aga Ilja Selent soov eksib penalti. Saab... Nii trahvilööke kui ka nurgalööke andmas on käinud. Mäng jätkub, Savchenko tõstab kasti, nüüd seal on mitu Maardu meest üritavad kombineerida ja 1-0 on olemas. Ja ei keegi muu kui Vitali Kuissev lööb lõpuks selle Maardu linna meeskonna värava, mis oli juba tükk aega õhus. Ja 1-0. Siin kombineeriti vastase kastis väga hästi ja tegelikult ei olnud see... Ei ole Kassantsukil ka probleem vastu tulla ja see pall ära noppida ja otsitakse pihti, aga ei saada. Aga nüüd omakorda Maardu jälle ja Kuissevilt. Hea sööt, mis jõuab onnega pooleks aksioonumini. Aksioonum saab proovida, saab tõrjub, aga teise lööb juba ära. Ja Vadim Mihailov viib Maardu 2-0 ette. Ja oli korraks tundumas, et Paide on saamas nii-öelda oma jalgu soojaks ka, olguge, et kümnekesi mängitakse. Aga nüüd Maardu saab veelgi mugavama vahe sisse ja lüüakse see teine ära. Kuigi siin sellised asjad ei tõsta, aga siin üritas peatreener... Noort mängumeest rahustada, et pole hullu midagi. Ja ongi kõlanud kohtumise lõpuvile ja Maardu linna meeskond võtab siit üliolulise 2-0 võidu Paide linna meeskond U21 üle ja nagu...